I roi rhyw air bach ar y dechrau fel hyn. Na'n ffodus, dydy Jill ddim yn gallu bod efo ni. Gobeithio daw i cyn diwedd yr cyfarfod, y noson, y parti, beth bynnag ydych chi am ei alw fo. Gobeithio bod pawb yn barod efo'i baratoadau nadoligaidd, tridiau sydd i fynd, oedd y wyres fach yn atgoffa fi pnawn yma. 3 diwrnod sydd na ar ôl 9, felly gobeithio bod pawb yn barod. Dwi'n edrych ymlaen yn ofnadwy at hyn. Dwi'n siŵr iawn beth dwi'n ddisgwyl. Be mae rhywun yn gael mewn cracyr, ynde? Lot o jokes gwael, siŵr braidd. A da chi wedi cael yr hetiau'n barod rai o'na chi. Dwi'n teimlo'n blaen iawn a dwi wedi gwisgo i fyny barod amdano chi. Ond dwi'n edrych ymlaen ac o'n i'n meddwl, dim ond fi sydd o'r gogledd o'n i feddwl. Nes weles i mae Frida. Mae Frida yn Fron Goch a mae hi i'r gogledd fwy na fi. Ond beth bynnag. Dwi'n falch iawn o groesawu pawb ohonoch chi sydd wedi ymuno efo'r Cracyr Nadolig heno ag i weld be feder rhanbarthau'r de i gynnig i ni. Felly, drosodd i chi, Hazel, Bethan, Wena, pwy bynnag sydd wrthi. Croeso mawr. Wel, diolch yn fawr iawn, Gaenor. Gai yn gyntaf gweud helo, noswaith da i chi gyd. Gai ddechrau wrth gweud, noswaith da i ti Hazel. Croeso i ti wrtha i a merched rhanbarth Penfro. Siwt mae'r gwyn poeth yn amblasu. Wel, ti'n mwyn beth, Bethan, fi wedi mynd am y sherry eleni. Wel, wyt ti gaf i gyfadde de, dwi ar y Baileys. Da iawn, iechyd da i ti de. Ie, pob lwc i heno. Ie. Wel, ti'n mwyn, mae'n anodd credu bod 2 flynedd i mynd ers i ni yma'n Penfro ddechrau'r Cracyr Nadolig. A mae blwyddyn wedi mynd ers i ni ddod at ein gilydd i ddatlu hwyl yr wyl yng nghwmni'r rhanbarth Ceredigion. Siwr wyt ti o yna a noswaith da i chi ferched Ceredigion? Hyfryd cael eich cwmni chi eleni eto. Wel, sori am y sŵn yn y cefndir. Gewch chi weld nhw'n mynd i'r camera. O'n i'n teimlo'n unig iawn llynedd, jo sy'n mas draw gyda si Benfro, mae'r hefyd gyfadde. Ond o'n i'n teimlo'n unig iawn yn eistedd stafell, felly wedi gwachodd y gangen i gyd mae heno, felly mae fi lon tigel. A mae yna i ofan bod nhw gyd wedi dechrau ar hwn yn barod, felly sef o faint o sŵn mae fydd e ben diwedd, o reit? Edrych mlaen yn fawr iawn, Bethan, i ymuno dych chi lenni to. Chi moyn i gweld nhw? Chi moyn i gweld nhw? Ie. Helo, ferched. Na nhw, chi. Technoleg ar ei orau, da iawn o yna. Wel, gai eleni, croeso, estyn croeso i weddill rhanbarthau'r de. Siwmai i chi gyd. A dyma fydd trefn y noson i chi lywyddion yn gyntaf. Byddwn ni'n mynd yn gyntaf i rhanbarth Caerfyrddin gyda llawydd Helen Davies yn cyflwyno. Wedyn rhanbarth Ceredigion a Wena'n cyflwyno ei eitemau. Wedyn ewn ni draw i'r de ddwyrain i llywydd Heilwen Jones i gyflwyno. A symud mlaen wedyn i Gorllewin Morgannwg, llywydd Aldith Williams, dwi ar ddeall bod i newydd dderbyn llawdriniaeth. So cofiwn ati a bendith iddi hi. Fydd ysgrifennydd Mererid Morgan yn cyflwyno eitemau ar rhanbarth Gorllewin Morgannwg. Ac wedyn, yn ola, fyddwn ni Penfro yn dod lan ar gwt. Croeso i'r aelodau'r 5 rhanbarth, Cymru gyfan ac falle'n arbennig i Llundain. Mae'n bleser cael eich cwmni chi gyd yma heno i ymuno yn Cracyr Nadolig 2022. Reit, welly ni ddechrau fel wedodd Hazel, brec y leg amdani a gai, wel, oedd Jill fel mae Gaenor wedi esbonio mynd i ddweud rhyw gair i ddechrau, ond i ni wedi dechrau gyda Gaenor, a diolch yn fawr iawn i ti Gaenor am dy gair o oeso. A os wes na da ni aelodau o'r gogledd, croeso eich chithau hefyd. Gyda'r lleied hynny o eiriadau, fe ddechreuwn ni. Helen Llywydd Caerfyrddin, drosodd i chi. Helo, noswaith da i chi. Gai diolch. Helen, gadewch chi tegwyn i rhoi chi ar y spotlight os bod na'n iawn. Right, OK. Rwy'ch eiliad chi, ddim yn goffo ffindio chi yn ganol y 100 o aelodau sydd wedi ymuno. Da iawn, bawb. Gwch chi? OK, right. Wel,
Diolch yn fawr am y gwahoddiad yn gymryd rhan yn y Cracyr Nadolig heno, ac am y croeso twym galon gen Gweinor a genoch chi Bethan. Yn cynrychioli'r rhanbarth Caerfyrddin heno ydy Cangen Peniel. Mae gennym ni 4 eitem i chi, 2 ddarlleniad a 2 garol. Bydd Siw Hughes, Llywydd y Gangen, yn cyflwyno'r carolau, a mae Janice Williams yn cyflwyno'r darn barddoniaeth Mair gan Tudur Dylan Jones, ac yna i gloi bydd y parchedig Betty Wyn James yn darllen adnodau 1-20 allan o ail benod lyc. Gyda'r ychydig eiriau yna, gai ddymuno Nadolig llawen i chi gyd, a drosodd i ti wan Hazel hefo Siw. Diolch. Mae aelodau o Gangen Peniel yn mynd i ganu 2 gan i chi heno. Nadolig Pwy a Wyr gan Ryan Davies ac yn ail Iesu Yw gan Gareth Glyn. Na, un o anfanteision Zoom achos, o'r amseriad. Mae deunydd glas amdani yn llanw pob llun sydd ohoni, a chawn o hyd mae chan hi yw'r gan yn ramar geni. Ond ar lwyfan gwahanol, gannoedd o flynyddoedd yn ôl, ni wyddai Mair ddim o hyn fi nos ar gefn ei hasyn. Nid oedd ond ei dyweddu ragor wrth ei hochor hi, hyd ei thaith fe deithiau ef, ei dyweddu'n dioddau gyda hi, a hi'n hwyrhau a'i chnawd yn llawn o chneidiau. Ni welai yr ynghylion ar waith, ond sy'n hwyrau hon yn ei chnawd ei chan ei hun, ac a'i ddod, gwyddai wedyn na'i chai weld ond diwn eich ôl yn y geni gwahanol. Mair, y fam orau a fi yr oesoedd ac i'r Iesu, yn ddistaw, wylau'n llawen ac o raid ei griau wen, a mae mab ei fam oedd ym mhreseb Mair yr oesoedd. Mae seren uwch pob geni, y mae hon uwch pob Mair eleni, yn gwenu'n wyrth, ond gwau ni os daw Herod i'r stori. Os daw Herod i'r stori i aros, ni bydd y Mair yn ofni, mae ei Duw yn gofalu amdani, a'i Christ wrth ei hochor hi.
Tua'r un adeg, dyma Cracyr Augustus yn gorchymyn cynnal cyfrifiad drwy'r ymerodraeth Rufeinig i gyd. Hwn oedd y cyfrifiad cyntaf gafodd ei gynnal cyn bod Cyreniws yn llywodraethu Syria. Roedd pawb yn mynd adre i'r trefi lle cawson nhw 'u geni i gofrestru ar gyfer y cyfrifiad. Felly, gan fod Joseph yn perthyn i deulu'r brenin Dafydd, gadawodd Nazareth yn Galilea a mynd i gofrestru yn Judea, y Methlem, hynny yw tref Dafydd. Aeth yno gyda Mair oedd yn mynd i fod yn wraig iddo, ac a oedd erbyn hynny yn disgwyl babi. Tra oedden nhw yno, daeth yr amser i'r babi gael ei eni. A dyna lle cafodd ei phlentyn cyntaf ei eni, bachgen bach. Dyma hi'n lapio cydachau geni yn ofalus amdano, a'i osod i orwedd mewn cafn ar gyfer bwydro anifeilied. Doedd dim llety iddyn nhw aros ynddo. Yn ardal Bethlehem, roedd bugeilied allan drwy'r nos yn yr awyr agored yn gofalu am ei defed, ac yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o angylion yr arglwydd, ac roedd ysblander yr arglwydd fel golau llachar o'i cwmpas. Roedden nhw wedi dychryn am eu bywydau. Ond dyma'r angel yn dweud wrthyn nhw, pidwch a bod ofn. Mae gen i newyddion da i chi. Newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhob man yn llawen. Mae eich achubwr wedi cael ei eni heddi, ym Bethlehem, tref y brenin Dafydd. Ie, y Meseia, yr arglwydd. Dyma sut byddwch chi'n ei nabod e. Dewch o hyd iddo fe'n fabi bach, wedi lapio mewn cydachau ac yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeilied. Yn sydyn, dyma filoedd o angylion eraill yn dod i'r golwg. Roedd fel petai holl angylion y nefoedd yno yn addoli Duw. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf. Heddwch ar y ddeiar islaw, a bendith Duw ar bobl. Pan aeth yr angylion i ffwrdd yn ôl i'r nefoedd, dyma'r bugeilied yn dweud wrth ei gilydd, dewch, gadewch i ni fynd i Bethlehem, i weld beth mae'r arglwydd wedi ddweud wrthon ni sydd wedi digwydd. Felly, i ffwrdd â nhw, a dyma nhw'n dod o hyd i Mair a Joseph a'r babi bach yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeilied. Ar ôl i weld, dyma'r bugeilied yn mynd ati i ddweud wrth bawb beth oedd wedi digwydd, a beth wedodd yr angel wrthyn nhw am y plentyn yma. Roedd pawb a glywodd am y peth yn rhyfeddu at yr hyn roedd y bugeilied yn ei ddweud. Ond roedd Mair yn cofio pob manylun ac yn meddwl yn aml am y cwbl oedd wedi cael ei ddweud am ei phlentyn. Aeth y bugeilied yn ôl i'w gwaith gan ganmol a moli Duw am bopeth ro'n nhw wedi gweld. Roedd y cwbl yn union fel yr oedd yr angel wedi dweud. A nôl i chi Bethan a Cywena nawr, plis. Llwn ni, Cywena, ti'n mynd? Chi'n ynglywed i? Reit, na ni, o'r gorau, popeth yn iawn. Wel, i ni'n barod ar eich cyfer chi lenni eto, yma yng Ngheredigion, a mae da ni 4 eitem i chi. Falle gai amser i ddweud rhywbeth bach rhwng pob un, ond dechreuwn ni gyda Aberaeron, ac yna fydd Cyngen Felin Fach, a Cyngen Aberystwyth, ac i orffen Cyngen Llundain. Felly, dechreuwn ni nawr ti Hazel yn barod efo Cyngen Aberaeron. Ie, diolch. Mae jyst rhannu'r sgrin eto. Oh
Diolch Elwenna, na i baratoi'r ail eitem i chi. Na chi, diolch yn fawr iawn i Aberaeron. Yn anffodus, o'n i'n methu gweld Caryl Glyn, o'n i'n clywed ei llais sy'n arbennig fyna'n canu. Ond o'n i'n gallu gweld ar y sgrin ni. Ond dwi'n siŵr y ti Caryl bod ni gyd wedi clywed y lais ti beth bynnag. Reit, ni'n barod nawr i fynd drosodd i Felin Fach. Be sy'n gyda Felin Fach? Sgynnau'n syniad, gewch chi preis rhyw fath o finne. Cracyr Nadolig. Ydych chi'n siŵr erbyn hyn eich bod chi'n barod a dyddiau'n carlamu ar Nadolig ar ddyfod? Mae lot fawr o strach da'r paratoadau mwyn bod yn siŵr fod popeth yn ddeche. Roedd rhaid wneud y gacen yn barod i'r eisi, a bu eisiau bo'n braich i gymysgu y pwdin. A beth am y twrci, y salmwn a'r ham, y stwffin a'r chutneys a'r cranberry jam. Rhaid paratoi toes i wneud y mispeis, vol au vents, sausage rolls a'r holl bethau neis. Y gatos a'r treifls a'r hifen a megis, dyw I ddim yn Nadolig heb y pethau bach melys. Wedi'r holl ddata, mae'n siŵr y bydd syched. Rhaid wneud yn siŵr fod digon I wydded. Gwyn coch a gwyn gwyn, cwrw a siandi. A beth yw Nadolig heb dropin o sherry? Stibiwsi anti-gin ar ddod o hwnnw, wath mae'r dropi bach lleian I wneud I yn feddw. Ond dim ond dechrau hwnna ar yr holl baratoi. Rhaid mynd ati wedyn, a hynny'n gogloi. I roi golau o gwmpas y tŷ I ddisgleirio, yn ser ac ynghylion, a santas y dawnsio, casglu celyn, I chelwydd, a choeden fawr dal, a'r jinglings lliwgar i'w rhoi ar y wal. Rhaid sglennu drwsinau o gardiau, a'i gyrru rai ni'r i gweld ers blynyddu. Bant a ni wedi ni brynu archegion i'r teulu a ffrindiau, a rhai o'r cymdogion, yn wateri o whisky a bocsir siocledi, dillad isio a sanu a ffiniau bisgedi. Pethau bach pert i'w rhoi yn yr hosan, convexo am y gost a'r foredydd calan. Ond dyna chi bwyndod I bobl capeli, a'i cyrddau carolau a dramau'r geni. Gan ddisgwyl gan bach I fod yn ynylion, bugeiliaid a milod, heb sôn am y doethion. Gwedwch yn wir, ond yw beth chwythig, trefnu pethau fel na, just cyn yn Nadolig. Mae'n digon o wallt a pawb ddwedwn ni, rhwng y cwca a'r siopa ac y ddyrno'r tŷ, a ffinco ar gyfer yr holl achlasuron, y triniawyd i'r a'r amryw bartion. Dim ond unwaith y flwyddyn yma I Nadolig, rhaid cofio'n gyntaf am y pethau sy'n bwysig. Oes rhaid I nhw sôn am fabi mewn prysur, a unig I mor llawn o brysurdeb. Iorwedd mewn prysur, roedd crewr y byd, nid oedd ar ei gyfer na gwely na chryd. Sdim rhyfedd â fi nad oes lle yn y llety. Mae'n adeg Nadolig, a pob mor fysi. Ond, aroswch am funud, yn hanol y miri, cofiwn am rai sy'n eb achos I ddathlu. Meddyliwch o ddifri am 1 munud bach am blant fydd heb Santa I lenwi ei sach. Dewch ar baban I ganol yr wyl eto leni, mwyn bod yn siŵr nad anghofir ei eni. Rhon le iddo fe yn llys yr anghenion, a'i gadw mewn cof wrth wneud ein gorchwilion. Mae popeth yn nawr mor ofnadw o chwythig, a neb yn troi feddwl at yr hyn sydd yn bwysig. Gweddiwn a heddwch i'r byd unwaith eto, a chrysur a chariad, yn lle gofid a brwydro. Dyna
i'r ystyr yr hwyl wedi'r cyfan. Genir gwaredwr yn person y baban. Da iawn. Diolch o galon i chi Cangen Felin Fach, oedd hwnna'n gerdd ddiddorol iawn, iawn, iawn. Nawr, i ni'n mynd nôl i Aberystwyth nawr. Dwi'n yn gwybod, pa surprise gewn ni Aberystwyth nawr ti, Hazel. Barod? Diolch. Just yn mynd i wneud rhannu'r sgrin gyda chi nawr. Bysen ni'n dweud bod Cangen Aberystwyth yn mwynhau cino'r y noswaith gath hwnna recordo, os dwi'n iawn. Chi'n ynglywed i? Odyn. Na chi, merched y wawr, nawr te. Merched y wawr Llundain, yng Ngheredigion, cofiwch. Nid yn unig yn rown slath Llywer Dydd sy'n oedd wedi mynd o Geredigion lan i Llundain, ond mae merched Llundain wedi ymuno gyda ni yng Ngheredigion. Felly, croeso i chi Llundain, i ni'n edrych mlaen yn fawr iawn i glywed eich cyfraniad chi heno. Nawr te. O, arbennig. Diolch i ferched Llundain, eitem gwych. Nawr te, Awenna, ble mae'r surprise ma nes di addo i fi? O, na neis gweld chi to. O, mae dod, dwi'n credu, dalwch chi arno. Chi o dan i llunau, fe gwrddoch chi o hon. O, dyma hi to i ni lenni. Isteddwch nôl a joiwch.
O, na neis gweld chi to. Ei, chi'n cofio fe ni sôn, nathwch chi llynedd a bod ti yn siop bach chi? Wel, mae fe wedi cael am beth, byddwch chi'n falch i glywed. Ond gwydwch, mae siope bach neis yn fan. Mae siope bach mowr ma, mae siope bach ma. O, mae siope dros y lle i gyd ma. Chymod, beth ti fas D.I. Williams. A mewn fan hyn, wel, maen nhw'n anhygoel, chi'n gweld, mae bob math o bethau dyn nhw, chi'n gweld, mae hyd yn oed siop dyn nhw lawr y rewn ac wrth i dillad. A mewn hyn, maen nhw'n gwerthu pethau'r gegin, a pethau'r ardd, a pethau'r adar bach yn canu ar gwcwn y llwyn, chi'n gwybod? A fi'n meddwl lot am yr adar bach yn canu ar gwcwn y llwyn. Wedyn, chi pawb. Achos, yn y geia, mae'n mynd yn ôl, chi'n gweld. A fi'n mynd mewn fan hyn i brynu'r pethau yma o'r enw peli tew. Peli tew? Beth yw peli tew? Wel, fatballs. Chi'n gwybod, fatballs. Mae nhw'n swbus, chi'n gweld, a chi'n dod i nhw mewn rhyw fath o ffing ar y ionian ar y goeden, a maen nhw'n cadw nhw'n gynnes, chi'n gweld. Na beth fi'n ei wneud nawr, a mae'n bwysig bod fi'n wneud hwnna gynta yn y Siopa Nadolig. Felly mewn â ni, chi'n dod â'ch da, fi'n ar lyflu. Ie, fi moyn, gyda fyna, fi'n moyn prynu peli tew. Fatballs chi'n meddwl, efe? Fatballs, ie. Pwy seis chi'n moyn? O, ni'n gwybod bod gwahanol seisys. Pa seisys da chi na? Small, medium neu large? Wel, well, fi gael large, dewch yn 12 o large fatballs. A chi'n moyn cwdyn i fe? O, definitely. Ie, dewch yn 2 gwdyn. 2 gwdyn, oce. Chi'n mynd i, fi dal mynd na iolwyd. Ie, chi'n moyn, lle o'n cwdyn gyda? O, wedyn chi beth, dda nôl i bigon o lan, achos fi mewn rush ofnadwy. Oce, popeth yn iawn. A diolch yn fawr, Liz yn fe. Ie, Liz yn fe. Chi'n chi? A do, Mrs OTT. The one and only. O, diolch yn fawr. Wel, mae rhaid fi fynd rown y siops nawr. Diolch yn fawr i chi. Fe nôl nawr wap, a byddai'n talu am opeth. Barnau gwbl o bethau chi. Na fe, dwi'n fi gyd yn barod i chi'n sydd yn ôl. Byddai di bod yn y banc a popeth. Diolch yn fawr. Ond fan hyn, achos mae rhaid i... O, mae'n lot na dod o siop. Hei, yna dod i'r llawen, chi sori, fi'n llawn o'n unan fan hyn. Ta-ra, pwysio mae'r fatballs. Tinsel ar y gân. O, fi'n dweud ar y gân. Tinsel. Fi'n cael efo'r ysgrif. Tinsel ar y gân. Beth sy'n ei chynnes i nhw? Wel, maen nhw wedi gwneud good job fan hyn, dyn nhw. Roberts, wel, ie. Nawr, fi eisiau mynd mewn fan hyn. Fi moyn rhywbeth rili oed y gwirionedd, achos fi eisiau prynu ti bod fi'n gweld fan hyn, ond fi'n gwybod bod chi'n gwerthu, chi'n bod ar nose and nail and leg hair trimmer. I wneud yr pethau. A bethau, ie. Ie, mae'n bwysig. A trasio. Wel, ie. Trasio cyn Nadolig. Yn holl... Ie. Con i, mae'r machines fan hyn, honna, oedd chi'n cael silky legs. Ie. Honna bach mwy rough. O, na, a mae honna, mae'n mynd i'r mannau bach mwy agos i'r... Ie, lan i'r... Siop bach. I'r siop bach. Ie, hollol. Mae'n diwedd. Wel, maen nhw'n digon cheap. 30 pound i'n credu honna. Fel fi'n deall, chi'n licio bod beth yn trim. O, dwi'n licio popeth yn di. O, di. Honna de. A wedyn, bydd eisiau batteries yn hynny nawr, Mrs Thomas. Nawr te, batteries amdani. Batteries draw fan hyn, Mrs Thomas. Na fe. Nawr chi fan hyn. Gwybod i stwff fan hyn, mae'n gwybod i stwff. Nawr chi draw fan hyn, Mrs Thomas. Fi'n marw fan hyn, fi'n marw. Nawr chi draw fan hyn. Ech chi bod blwgen y gadw? O, a di chi se. Fydd Mrs Thomas ma, pawb yn abo chi'n rydych dre. Pawb yn abo chi'n rydych dre. Hon i chi'n arfer, gael i'r machine special na sydd â chi. Ond wedyn, rhain sy'n eisiau nhw chi nawr, Mrs Thomas, i'r machine. Chi'n prynu 4 a gael 4 am ddim am 5. O, diolch yn fawr. Diolch chi'n gael gweld am Mrs Thomas, beth sydd da ni fan hyn. Wel, iesu, mae lot i gael, chi gwylch. Lot o flewna. Wy'n credu, Mrs Thomas, ta hwn sy'n eisiau nhw chi. Wel, Jiw, sa'n gwybod beth i ddweud. Os cwdyn da chi? Cwdyn? Ie. Os. Reit te, o fan hyn. Na dwi'n eich yn weld. Ta, Mrs Thomas. Gawch to. Mi nai. Wel, ti'n sel ar y goeden. O, yn y cod bach na'n da yn canu. O, canu bet. Pawb yn licio tinsel. Tinsel ar y goeden. O, a mae'n dechrau bwglwch am. Dar enni mynd draw nawr i siop Lloyd's Jewelers. O, mae'r siop Lloyd. Dwi'n mynd as bynnydde. A neris, y ferch sy'n dydeg yn awch. O, mae'n ferch bach hyfryd. O, ni'n mynd ein. Reit e. Helo?
O, ni'n barod. Cydwch. Wel, fi'n o'r eich bach sy'n chi. Trwy chi mae'n slic mas aeri? Wel, fi'n gwybod fi. Fi'n chi cwmpo? Fi'n teimlo fel Bambi. Fi'n gwybod, mae'n ofnadw. Sa ti gweld sy'n beth yn y byw? Fi'n gwybod. A mae pawb yn o'r. Ydy? Fi'n gwisgo'r thermal ys beth ola. Mae bobl yn gweud, thermal, beth yw thermal? Wel, chi'n bod, maen nhw'n dwy, mae'n dyn o'ch bod. Alla i beth am ei mas efo thermals. Na. Chi'n gwisgo thermals? Thermals, ydw. O, allai siwr yn bersonol, ond chi'n bod, mae'n bwysig, cadw'ch popeth yn didi ac yn dwy, mae'n dweud. Nawr ein erys, mae chi wedi bod yn un o'r blynydde chi? Ers pryd mae'r siop mae wedi bod yn mynd e? Mae'r siop yn mynd ers 1892, 1892. Na pryd ddechreuodd y busnes? 1892. Wel, chi ddim yn edrych mor un yna. Fair play. O, diolch, beth yw'r gyfrinach te? O, wel, oes yn diw gwaith siop 1892. Wel, neres fach. Mae'r siop yn special. Mae'n special yn wedi. Lovely. Wel, nawr te. Tense. O, tense. Nawr te, ni gyda nawr chi'n gweld. Sosba bach. Ni gweld na sosba bach? Mae'n very good i fi yn yna. Fi'n sioio mewn yn garedig ac yn eich. Wel, mae bob siop fyna i wedi gwir. Alla fi mewn unrhyw siop yma nhw croeso, wel, bendigedig. Sim lle gweith na cham. Chwbod bod chi wedi gadw. Toasted tea cake. Caws o jam? O, cerw. A fe lot, neu rhaid o lyflu. Tra da, nedi. Chwbod beth, mae eisiau ystod awr yn sbylio yna. O, chi'n gallu dod bach rhaid. O, tinsel ar y goeden. Seren yn nen. A doli bach yn eistedd. Os rhaid chi ganu tinsel trwy'r amser, Mrs OTT? Oes i'n mysio fel yna, se? Ond mae bobl wedi canu ddim barod. Ie, fi'n gwybod ni, ond mae pawb yn licio tinsel ar y goeden. Tinsel ar y goeden yw'r gan, ydy fe? Mae pawb yn gan. Na, nid tinsel ar y goeden yw enw'r gan, fel mae'n digwydd. Beth chi'n meddwl? Wel, Nadolig pwy a wyr yw'r gan. Nadolig pwy a wyr? Pawb yn galw'r gan yn tinsel. Tinsel maen nhw'n galw fe. A na i ddiwedd. Martini di ffach. Ni'n barod i'r toasted tea cakes. O, edrych yn neis i chi. Diolch yn fawr. Diolch i chi, mae'r coffi ar y top, oce? Un shot te, Eiwen. Oce, diolch yn fawr. Eiwen yn ferch nes, a ma'n lyflu. Ma'n dysgol yr oeddi bob tro chylan. Mi'n dod yn hwyr ma'n bellach. O, joio. Tinsel ar y goeden. Na, fydwch canu dim fan hyn. Mae bobl eisiau llonydd. Mae'n ti'n lot o beth. Yn iawn, George. O, Tywydd y wael yn Na fe. Tywydd y wael iawn. Chi'n licio tinsel ydych chi? Fi'n licio tinsel. Fi'n dwylio tinsel. Mae llais pert i chi. O, diolch i chi Eiddwen. Chal, mae dy fi un fan bach. Ond ddim yn fans da chi siwr? O, wel, fi'n mynd gwybod am y ti na. Mae un bach dy fi gytre, gadw fi dwym, neu gyd. Wel, nawr ei gyndwch yna. Beth am pwy sy'n dŵad dros y bryn destaw fa. Na, mae llais chi rhy cras i wneud na. Chi'n dweud o'r cras. Wel, beth am Jingle bells. O, jiw, gwaith beth. Mewn ar Saesneg. O, reit, beth am Wow, nawr. Pam nad ywch chi adydd i rywun arall i gannau hwnna yn deidi? Fel pwy? Nadolig llawen, a blwyddyn newydd dda i chi.
O, hyfryd. Na eitem bach hyfryd. Diolch yn fawr iawn i Mrs OTT, Gillian Elitha, a cariad ar y diwedd, dwi'n meddwl. Reit dda, gewn ni symud ymlaen. Pawb yn hapus, gewn ni rhanbarth y De Ddwyrain, drosodd i chi Heilwen. Helo hwnna. Wel, shwt mae dilyn hwnna, gwedwch. Mrs OTT, fi'n gobeithio bod coesau chi'n alright ar ôl yr trimmer mawr na. Fi'n gobeithio bod chi ddim wedi dod i fy'n agos at eich hunan. A mae rai gweud oedd yr dawel nos, tyma bach yn, swnio bach yn bertach, wedwn ni. Mae mwy swynol na'r tinsel ar y goeden gistel yw'r gan na, wrth gwrs. Wel, chymod, mae'n eitemau sydd wedi bod mor belled yn ardderchol gwir. Fi wrth y modd yn mwynhau fy hyn. Dwy eitem sydd gyda ni i chi heno. Oedd eitem gerddorol i fod, yn anffodus mae y prif leisydd wedi colli llais, felly gallwn ni beth yn gwneud hwnna, falle erbyn flwyddyn nesaf. Oedd y gan bach yn anweddus, cofiwch, falle mae'n syniad da bod ni ddim yn ei chanu hi pwy awyr. Tybeth, dwy eitem sydd gyda ni, fe na i gyflwyno'r gyntaf, fe glywon ni'r gyntaf, wedyn ni falle na i nôl to yn y canol i gael cyflwyno'r ail eitem. Rhiannon Ifans sy'n yn gyntaf, sy'n dod yn gyntaf i ddarllen cerdd gan Mererid Hopwood a Tudur Dylan. Mae Rhiannon yn aelod yng Nghangen y Felin yn yr Eglwys Newydd yng Nghaerdydd ac yn ffrind da a ffyddlon i ni gyd, felly dyma Rhiannon. Cracyr Nadolig, y de a'r gogledd. Aeth Joseph a Mair draw dros fryn a phant, ymhell i ffwrdd, nac e ddim yn bell bant. Pa mor faes ydyw'r daith draw i Bethlehem? Does ganddyn nhw'n syniad. Dim syniad, dim clem. Pan welwyd y seren uwch law y fro, a ddim dipyn o helbil, a ddim bach o drafo. Gwelodd Herod y doethion yn dod lawr y trac, ac ewr oedd e'n flin, nag e ddim oedd e'n grac. Ewch allan, gwaeddodd Herod yn ddi ac yn las, ewch allan o'r palas, nag e ddim cerwch mas. Dywedodd y doethion, bydd well i ni ffoi. Dywedodd y doethion, mas o ma gloi. A'r bugeiliad yn gwylio i praidd yn y sêr, oedd pob un yn oer, nag e ddim wen nhw wer. Oedd y bugeiliad yn oer, heb fenig na het, yn pwyso'r y giat, nag e ddim ar yr iet. A'r bugeiliad i gyd yn fyd yn y fan yn edrych i fyny, nag e ddim drychyd lan. Doedd dim lle yn y llety, dim gwely na llofft, a lletiwr yn brysur, yn fisi pa mor soft. Meddai, sgen i'n bon stabal a gwair ar y llawr, mi gewch hwnnw rwan, cymerwch e nawr. A meddai Joseph wrth Mair, bydd yn iawn, dydi o moch, mond bach o straffig, nag e ddim bach o boch, ac yn hwnnw'r gwartheg, nag e gwartheg o da. Ai digon yw digon, ie, gwerth gadael nhw fanna. Beth allwn ni'n neud, so'n e'n dod o'r de. Dyn o Fangor yw e, pwr dab ag e. Ond mewn difri calon, ta beth yw yn iaith, yr un ydyw'r seren sy'n arwen y daith. Yr un ydyw'r baban yn Bethlehem dre i holl bobl Cymru y gogledd a'r de. Yr un ydyw Iesu, oedd ble rydyn ni'n byw. Rydyn geni, rydyn neges. Mae cariad yw Duw. Diolch, Rhiannon.
Chi, welwch chi'r llyfr, dwi ddim yn gwybod os ydych chi'n gallu gweld e fan hyn, cyfrol un o gyhoeddiadau barddus wedi olygu gan Mererid Hopwood a Tudur Dylan, a mae'n llawn o gerddi hyfryd at y Nadolig. A cyn i fi gyflwyno'r darn nesaf, na i ddarllen un limerick i chi. Cinio dolig. Un dolig roedd mam am arbrofi, byddai camel yn neis yn lle twrci. Ac yn wir, doedd i flas, ddim yn erchyll o gas, ond roedd ambell i lwmp yn y grefi. Ond na ni'n dda ond yw i. A'n eitem nesaf ni, stori fach yw i, mae Hannah Roberts, aelod o gangen Bro Radur, wedi ysgrifennu a fydd hi'n darllen hon i chi. Mae eitha tipyn ohoni ddi, ond mae'n werth i chi rindo reit tan y gair diwetha un. Mae rhywbeth bach special yn digwydd ar y diwedd. Felly, Hannah sy'n nesaf. Stori fach ddychmygol yw hon, yn efortiaeth Cwm Tawe. Beth wedws yr asyn? Nawr clywch ma, wedi gweld ser o'r blaen, a digon oni nhw, ond oedd y seren ma mewn ca arall, wy'n gweud y gwirthoch chi. Paratoi fynd i gysgu o'n i yn y gwellt, pan glywes i sŵn. Ac o foelid yng nglistau, a mae digon o reini dy fi foelid, y llawethoch chi, i sôn perchennog y gwestiwn i'n glywed. Ma ni, medde fe, fyddwch chi'n gynnes fan hyn yn y stapal. Darasyn ar fiwch. Hold on, feddyles i. Sem lot o le fan hyn i siws. Pwy sta fe nawr, to? A mewn ddath par, hi'n ifanc, a fe bach yn fwy o vintage. Mair a ddi enw hi o'n i'n gasglu, a Jo oedd e. Wel nawr, wyt i cysgu mewn staple ar hyd y mywyd. Ond o'n i'n becso my fenyw yma, achos oedd hi'n edrych yn refined. Sbosib bod hi'n mynd i gysgu yn y gwellt. Ond na beth i gwyddws dy beth. Oedd dim lle yn y llety chi'n deall. Oedd hwnnw'n choc y bloc, achos bod y byd a'i wraig wedi disgyn ar Bethlem. Oedd Augustus Cesar, y gaffer ar y pryd, eisiau cownto pob copa walltog yn ei deyrnas, i wneud yn siwr bod neb yn jibo talu arian iddo fe. Wel, cyn bo hir, setlo nhw nawr a finne fyd. O'n i siwr o fod wedi dechrau slwmbro, achos y beth nesaf glywes i oedd llisiau dinon. Cricyn o fe geiliad excited bost, wedi cael neges dy angel, i ddilyn y seren o'n i'n wylio amdani ar y dechrau. Oedd hi'n dechrau mynd yn choc y bloc fan hyn nawr, a fanna yn y gwellt oedd Mair. O'n i ar dermau enwer ben, chi'n deall, a abel o'n i iddyn nhw. A oedd babi yn ei brechau. Na drenu fi gwmpa i gysgu golleth i'r gwbl. Bod bell allan i weithio mas, oedd angel wedi gweud wrth y criw ma bod y babi special ma, oedd yn siaro stapal dy fi ar fiwch, yn mynd i newid y byd. Chytig wedi hyn, oedd i off na to. 3 arall yn gyrraedd. Ond nace dinon a'i trad yn tir oedd rai nhw nace. Brenhinoedd o bant o nhw, yn air a thesam i'r gyd. A otich, chi'n reit, wedi dilyn y seren yna. Wedi dod i weld gwaredwr, medden nhw. Brenin, medden nhw. Lot fwy pwysig na Herod. Wel, pan glywes i yna, o'n i'n gwybod fydde trwbl. A o'n i'n reit ed. Erbyn y bore, oedd y 3 wedi rhoi trad iddi, a gas Jo wedi'n freuddwyd. Angel arall to. Oedd reini'n popol an y mobman. Syniad ni ddim na sein yn lendor yng ngefen ni, na ffact i chi. Wetws yr angel wrtho fe i fynd ar babi special ma, a mam y babi special, a fi nawr, asyn y babi special, lawr yr aifft. Achos bod Herod, brenin Judea, yn unfyd. Babi wedi enni ar ei batch a'i alw'n frenin. Oedd rhaid stopo ar nonsens hyn nawr.
Hynny nododd Herod ar y gorau. Oedd cnoc arno fe medde rai, a dde ddim yn yr iach. Ond nawr ag yn y man oedd e gael pwl o golled. A phan glws am y babi yma, gas e bwl o golled big time. Penderfynu lladd pob plentyn dan 2 blwydd oed. Na pham baglon iddi a gatel y stapal, a chilo i'r aifft. O'n i mor falch bod fi wedi aros da nhw, i gadw'r babi special mewn saff. Fi es i'n osyn bach lwcus, y dilornis i arno ni a synod. Fe geso i fawr. A grindwch, wyt ti clywed yn rolau fod na wlad ymell o fan hyn o'r enw Cymru. Ond mae beth allai i weld, mae nhw bach yn od nefyd. Gwisgo canfasau gwyn a galw un yn ymfeirdd. Wel sy'n ots, achos sgrifennu sy'n ohonyn nhw gerdd yn ynghanmol i am aros da'r teulu bach, pan oedd pawb arall wedi gweud gwbai. Wy'n deall taw prifardd, o'n nhw'n i alw fe, ta beth yw nhw, a bod e wedi gwni ar ffarm. Falle o'n nhw'n cadw y synod fyd? Wel, fi gech chi glywed i gerddau. Reit bant ar cart. Drannoeth yr wyl, John William Jones. O gilio'r henfugeiliaid at yr wyn eto o raid, a chamre'r nifer nifol tu ar nef wedi troi nôl, a'r doeth ar gyngor da yn dianc o Judea. Yn y gwellt, unig un arosodd oedd yr asu. Ond a herwy'r di Herod yn ei dir at Iesu'n dod, hwn o'i stal ar droed ddistŵr, waredodd y gwaredwr. Nadolig llawen. Ho! Hyfryd. Mae temau gred, hyfryd clywed tafodiaeth yn atgoffa fi o'r raglen licorice all sorts wrth clywed tafodiaeth yn yr eitem ola yna. Diolch yn fawr iawn. Nawr, symudwn ni mlaen i'r rhanbarth nesaf. Gorllewin Morgannwg, drosodd i chi Mererid. Siwmai, siwr i chi gyd. Hyfryd, diolch yn fawr. Helo Mererid. Helo, siwmai, siwr i chi. Fi'n aros rhywbeth, fi'n credu bod yw spotlight. Oeddi chi ar y spotlight, Mae'n amlwg bod e'n dywyll ofnadw yn tŷ ni de. Fi'n arbed ar y trydan. Wel, croeso i chi i gyfraniad Gorllewin Morgannwg yn tro cynta ni eriod, a gan ddymuno blwyddyn newydd dda a Nadolig llawen iawn i chi gyd nawr, fel pawb arall. A diolch am gael y cyfle i fod yn rhan o'r noswaith. Un peth hoffen i wneud cyn i ni glywed yn cyfranwyr yw darllen englyn gan un o selogion Merched y Wawr yn yr ardal sydd bellach yn anffodus wedi marw wedi'n gadael ni, ond sydd a'i barddoniaeth yn aros byth oherwydd ei henglynion hi yw sail cystadlaethau y sioe yn yr haf. Felly dyma, os gallwch chi weld, mae'r llun o Ann Rosa gen i fan hyn, un o selogion Gorllewin Morgannwg, ond hefyd mae neges fach ganddi hi, neges i'r sawl un ohonoch chi sydd wedi bwrw'r botel yn ystod yr awr ddiwetha. Jyst i'r atgoffa chi, cofiwch hwn. Ain ddi les neu'n llesol y ddiod, a ddewid neu'n ddamniol. Yn yr hwyr da war i ôl, atgof neu angof ungol. Cofiwch chi y rai hynny sydd ar y beilis. Nawr te, ni'n mynd i cael cyfraniadau gan ddwy ferch talentog tu hwnt. Anita Appleton, sy'n dod o Gangen Gorsinon, fydd yn ddiddanu gyntaf, gyda charol Plygain. A dyma hysbys bach i chi. Ar Ionawr yr ail ar hugen yn eglwys Sant Catrin yng Ngorsinon, mae gwasanaeth Plygain, yr un cyntaf erioed i ni hynaf. A bydd grŵp o Ferched y Wawr, Cangen Gorsinon yn cymryd rhan. Os hawfe un o chi ymuno ni, fel unigol, neu fel grŵp
Mae croeso mawr i chi. Felly na hysbys bwysig, gwasanaeth Plygain. A bydd Anita yn canu Carol Plygain. Ac i ddilyn, a byddai'n dweud ffarwel nawr, bydd Sara Hocyn o Gangen Brynaman fydd yn darllen darlleniad amserol iawn i ni. Mwynhewch, a eto dymuniadau gorau am yr wyl ganon ni yng Ngorllewin Morgannwg. Mwynhewch. Can Plygain yw hon, mae'n gan hyn iawn, ond mae'n gan hyfryd. Ni drwy'n chi nawr. Am oesau hir yn llesgo gwan, hiraeth ar saint am Grist ei ran, a bryd y daw, a'i gadar law un dwyn i'r lan. Drwy gaddig tew y dywell nos, y dwythion ein dros bryn o'r os, ar y seren wen, a aeth uwch ben y ffratod os. Mewn llety llwyd, mewn preset lawd, y dwy folfab ddaeth un frawd, i gadw dyn, daeth Duw ei hun i fyw mewn cynawd. Cwyd y ben bechadu'r gwael, mae gwaredigaeth heddiw i'w chael, fe anwyd Crist, i'r enaid Crist yn gaedwad hael. Wel dyma'r dydd, dewch fawr a man, rhowch glod i Dduw mewn newydd gan. Hosanna mwy, daeth bywyd rwy ar Iesu glân. Ni'n mynd draw eto at Sara. Sara nawr. Tegwyn, os chi'n gallu rhoi spotlight ar Sara i ni. Sara Hopkins. Noswaith dda i chi gyd o Brynaman. Dwi am ddarllen cerdd o waith Mererid Hopwood unwaith eto. Gwaith y Nadolig. Mae gwaith y Nadolig yn dechrau pan ddaw dydd Nadolig i ben. Pa fydd Santa di throi hi am adre, a'r goeden yn ddim byd ond pren. Pan fo'r tinsel yn saff yn yr atig yn angof mewn 2 neu 3 blwch, y cyfarchion a'r cardiau i llosgi, ac ysbryd yr wyl yn hel llwch. Bryd hynny y mae angen angylion i dorchu hadenydd go iawn. A bryd hynny mae angen lletiwr a roed lle bo'r llety yn llawn. Yr un pryd mae galw am figaidd i warchod y defaid i gyd. Fel mae galw am ddoethion a siren i egluro tywyllwch y byd. Mae'n alw am gast drama'r geni drwy'r flwyddyn i weithio yn gydd. A fod gwaith y Nadolig yn anodd, yn ormod o waith i un dydd. Diolch yn fawr iawn,
rhanbarth, Mererid, diolch yn fawr iawn am yr eitemau na. De-ddwyrain cyfraniad gwych. Hyfryd eto clywed tafodiaeth ardaloedd lleol. Wel, i ni wedi dod i'r rhanbarth ola, rhanbarth Penfro. Dwi'n mynd i cyflwyno i chi y 4 eitem sydd gyda ni. A os Hazel, os wyt ti'n bolon arwen mewn at bob un yn y tro, na i ddim i cyflwyno nhw'n unigol. Yn gyntaf fydd criw Gogglebox, rhanbarth Penfro, sef Ester, Llunos a Beryl. 3 cymeriad go iawn o gangen Llandidoch. Chi mewn am sport. Wedyn byddwn ni'n ymuno gyda côr Corlan, sef côr ein llywydd, Jill Lewis. Pan oedden nhw'n mynd ar draws o ddrws i ddrws yn canu carolau yn ardal lleol. Wedyn byddwn ni'n clywed wrth Rian Brian, aelod brwdfrydig iawn o'r un cangen y bine, sef cangen Ffyn yn Groes, gyda'i dehongliad o wraig y llety. Ac i orffen, clwb gwawr Rocesu Bro Waldo gyda Dymunwn Nadolig Llawen. Mwynhewch cyfraniad rhanbarth Penfro. Drosodd i ti, Hazel. Diolch, Beth. Wel, falle, beth am edrych ar Cracyr Nadolig Merched y Wawr ar y sgrin hyn o'n, dyfe? O, pethau dad o'n wrth yna, bydd ei specialen i to. Bydd siwr o. Pwy sy'n dŵad dros y brynen, ddistaw bach. Ai, wedyn, wyn. Ester, Santa yw hwnna. Santa sy'n dod dros y bryn ycha. A dwi wedi hynna llythyr iddo fe'n barod i ofyn am sached o lôl yn ni. Wel, mae pethau mor ddrud yn diwe. O, yn lle'r blodau mae'n gadael mas i fi bob blwyddyn ar y London. Mowred, mowr, so ti'n dal i gredu'n Santa, wyt ti? Wel, wrth gwrs bod fi. Mowred, mowr. Mae'n dod bob blwyddyn a mae fe'n gadael blodau i fi mas ar y landing a carden yn gweud, Twyllinos, mae darling, Nadolig Llawen. Gryna ma nawr, so ti'n meddwl bod ti'n bach yn rhy hen i gredu bod Santa yn foi bach cledd, yn gadael blodau mas i ti ar y landin? Bore Nadolig, Twyllinos, mae darling. Wel, Santa yw na chan, dŵr yw na, fe sy'n gadael y blodau. Wel, falle na dwi ddim wedi gweld Santa, ond fi'n credu na fe. Chi beth a Iesu Grist, wel? Ta di gweld Iesu Grist? O fi'n credu na fe? Wel, mae'r siopau'n llawn adduriadau Nadolig, a mae canodd o Santas yn eistedd yn ei gwtsis. A wyt ti'n credu mewn un Santa? Ei, chi di clywed te? Maen nhw'n gweud bod mynd i fod prinder Twrcis lenni achos o bird flu yma. Wel, ffawlin bach dwi wedi ordro, ynddo fe? A dwi'n gweithio bydd un ar ôl i fi yn fferm Mesederi Boncaf lenni to. Dwi'n casglu fe noswyl Nadolig, a wedyn mynd getre wedyn. Dwi'n stwffo bant arno wedyn dyma'r saj a'r winwn sy'n gymryd mewn. A bore Nadolig, o, yummy, wedyn chi, mae fe'n blasus dyn nhw, a di wir. Dwi wedi wneud yn mynd speis ar gacen Nadolig, a dwi wedi goffo roi'n yn y cwbl dan star, bod yr reina sardel safi na getre, ddim yn byta'r cwbl cymryd y domron môr. Ei, watcha di neu geith y cligod bach a fel yn dyfen gwch dan star, dy ti? Mae gwmynt o sherry yn dyn nhw bydden nhw'n feddwl dwrs. O, jiw. Hei, mae'r raglen ma'n dda lenni, boes, y Cracyr Nadolig, Mae'n gwella bob blwyddyn. Chi'n cofio drama'r geni yn y capel amser ni fach, ynddo fe? O, oedd y drama yn wahanol bob blwyddyn. Oedd y doethion yn dod ebi cymelod. Oedd y defed yn edrych fel teddys. Oedd dim babi iawn dyn nhw. A dim lle yn y llety, chwan. Dal dim lle yn y llety, lot o bobl. Lwcus bod Catrid yn un tair yn dyfe. Ie, ti'n iawn. Un i'n lwcus. Odi. Hei, nawr te. Dwi wedi dod o bobl garden fach i chi wedi sgrifennu nhw.
Rai merched o wawr wrth gwrs yn y fe, coen i ti, Beryl, a dyma un i ti llino. A ti? O, sa'n gofio pwy wan i fod yn pebecso. Ti di wneud un i ti ddinan. Ond nawr, mae rhaid i ni gael gwir ystyr y Nadolig erbyn yr amser hyn, na wese, wir i chi, wes. Mae rhaid i ni. Y wyllus da a rhoi a derbyn yn rhegion. Ie. Ti di mynd i'r siop am dan region, de? Dwi sbel, wyt ti di? Wdw, fel yn ti llinos. Ti di bynnu bych i ni? O, fodred? O, chips. A beth ydych ti'n i fi, gobeithio, wyt ti'n mynd i gadael fi mas? Dyma, un i ti. A un i ti. Dwi'n i agor y te? Na. Achos, fe brynes i anreg i fy ninan yn dy fe. Ie, gwn i, surprise chwal yn dy fe, ie. O, dyn ni ti agor nhw'n o'r te? Ie, gon te. Pwys i dad. Fi? Ie, gon te. O! O, tiw. Het Santa! Bys ti? Het Santa! Wel, un arall, fel y mowred y byd. Bys i gyda fi, ie? Surprise, ie. Wel, y mowred. Het Santa! Ei! Grandwch. Ie, come on. Ganwch yn ei ganu. Pwy sy'n dŵad dros y bryn yn ddistaw bach? Troi tawen! Gobeithio bod chi wedi mwynhau hwnna. Drosodd i'r eitem nesaf, de, please, Hazel. Ydy popeth yn iawn, Hazel? wedi zoomo mewn y barod. Wyna'n disgwyl chi am ryw 10 munud arall. O, chi wedi dyla fi nawr am dradlan, o. Wel, a gweud y gwir yn onest wrthoch chi. Mae di bod amser dy fi ddiweddar i roi'n dradlan. Achos mae'r hen Covid busnes yma wedi bwrw'r stwffi mas o busnes fi. Odi, mae'r lle fel y beth. A sy'n spel nôl na ble wen i eisiau jobi'n fach tywer. Chymo, rhywun beth as boes y cwnsir. Dechrau gwaith am 9, mynd ling di long, wel, os nad i'n bwrw glaw, wrth gwrs. A wedyn benni am 3. Mynd ling di long nôl i'r dipo wedyn. O, wen i'n meddwl braf i byd nhw. A drwchwch arna i nawr. Mae'r boes sy'n gofal y traffic lights yn ei mwy na fi. O, we busnes fach teidi iawn dyn ni. Beth wy'n neud? O, dwi'n cadw visitors. Chi'n gwybod? B&B. Bed and breakfast. Ie, rhi beth ys da nhw'n ros wach. Ond sy'n mor 5 stars da nhw gyda fi. O, nagos. A gweud y gwirthoch chi, dim ond un seren fach sydd da fi.
Ond jew, mae hynny'n lleino. Maen nhw'n gweld i o bell. Odi, mae busnes fach yn o reit yn ni ma. Odi. Busnes dyn ni haf a geia, cofiwch. Odi. Ond dwi'n rhoi special rates i'r visitors y geia. Odi, maen nhw'n cant bach o fargen wedyn. Wel, sneb eisiau mewn mas yn dwy wer, oes e? 2 stafell lwbl a 2 sengl. Wedd, da ni. A dwi'n gweud wedd, achos penderfynodd y gŵr, i osod i'r stafell ni fynd. Fel tasau ddim digon o waith o'n i fod â fi. Ond fe ges i yn ôl, ges i yn ôl. A nes i edro'r selar yn fflat fach neis i ni. O, mae'n cosi na. A'i werth chi weld e? Mae'n special. O, mae to y tŷ ma wedi gweud lot o bethau. Galle fe weid lot o stofiaeth chi. Galle. Ond chi'n gwybod, i ni hoteliers chael, so nhw'n ni fod gweud beth sy'n ymlaen yn y tŷ. Mae fe no, chyma fel maen nhw'n gweud. Rhywun beth ar mwncis ma. Nag e, sa'n edrych fel mwnci. Y mwncis, chyma, maen nhw'n gweud, dim edrych, dim clywed, a dim gweud. Na, sy'n byd yn cael ei weid, mas o fan hyn. Wel, fe weda I un stori fach wrthoch chi de. O, wel, tro hyn nawr, wedyn Nadolig. O, wedi fysi? O, wedi ddim stop ni. Wel, ti'n llawn dy fi? Wel, hyd nod y seller wedi gosod. Wedd y gŵr a cysgu'n y gegin, gofiwch. Ie, dwi'n gwybod wedd ddim yn hygienic iawn, o beth arall allan ni'n neud? Wedd ddim yn man I gael. Wedd Bethlehem I gyd yn choc-a-bloc. Wedd bobl yn dod o bell. Wel, nhw'n gorfod yn ôl chael I cofrestru a I talu trethu i'r boi ceser na. Cesar, dim ceser, casar. Na ni, hwnna. Wel, gwedwch, bydde hwnna digwydd heddi nawr, bydde bob un yn ffyn ôl I ble gath ei eni. Bydde ddim eisiau fi siarad Saesneg am blynydde. Ble we ni nawr? O, sori. O, ie, siarad am Nadolig ma we ni. Wedd y lle'n llawn dop. Bob gwesti yn llawn. Wel, ar ôl I bob un I setlo nawr, chyma fel maen nhw eisiau hwn a eisiau llall. Na ble wyn I lan a lawr y star. Nôl ymlaen. O, wen I fel rhywbeth I ddadwl. Setlo bob un yn diwedd. A nes i'r gegin, a nes i'n Horlicks I. O, dwi'n licio Horlicks, chi'n mynd I gwely. Mae'n setlo'n stymog I. Na ble wen I nawr yn barod I fynd I gysgu. Ac o, cnoc mawr ar y drws. A'r drws y bac, if you please. Pwy sy'n cnoco ar yno ag wedwch? Wel, ges I siwt I ofon. Sarnes i'n Horlicks yn ofer dros yn gwno snowy. O, na, wedi meddwl. Nag ein sexy fach fel a wedd wir. Jew ddim amser dy fi pethau fel a, bych meddwl o dweud. Nag e. Wedd hon nawr. Wel, gwedwch fel hyn, alle fedwen iws o hon yn siow fel teifi, reit? Os yw ots, wedi yw stecs. Ac o clop bach to. Wel, edryches I ar y gŵr nawr. Fel te gweithio fe'n o cerri'r drws, yna fe. O, edrychodd bant yna fe. So gofedd I mygyns fynd I ateb y drws. Siarad am man o dda haws wir. Cofi mynd, fi. Pwy yw yna? Ond gŵr a graig. Wel, wedwn ni dyn a benyw de, iawn? Dim gŵr a graig. Dyn a benyw. Wyn nhw wylo am rwle aros. O, a'r siwt I noswedd o'n I feddwl? A'r lle'n llawn dop? Wel, problems da nhw. So wedyn sydd nhw, wel, lle'n llawn da ni. O, no, drians. Wedd hir I fangach na fe, gofiwch. Ond wedyn gofalu'r ôl I dda. A wedd hi'n disgwyl. Wedd hi'n edrych fel sef mynd I gwmpo unrhyw ddornod. A we golwg wedi blino lan ar ni pordamp. A fe ddilies I gweld beth allan I wneud. Allan ni bethau hyla nhw'n ôl i'r stryd, allan ni? Na allan. So fe ddilies I gweld beth am y garej. Mae'r cath a'r cyn gysgu na'n iawn. Mae digon clyd na gofiwch. So gyniges i'r garej I nhw'n sownd wrth y tŷ. Wel, wara teg I nhw. We nhw'n edrych mor ddiolchgar a fe sen I di roi'r four-star room I nhw wir. Wara teg. O. So fel na biodd i'r yswedd ni. Ond, bore trynodd, amser ffindres I mas beth oedd wedi digwydd,
O, dyfarus i'n ened. Bysen ni'n gwybod prynu. Bysen ni wedi rhoi'r gegin i nhw a bydden ni wedi cysgu yn y garej yn unan. O, wen ni ddim yn gwybod chwel. Pwy bydde'n gwybod bydde bob un wedi dod na? A bod gwaredwr y byd wedi cael ei eni yn garej ni. O, a dwi'n gweithio chi nawr. Ferched gwrando. Mae hwn yn wers i chi gyd. Os gewch chi cyfle i wneud cymwynas da da rywun, newch e straight away, achos gewch chi ddim fori nôl. O, dwi'n meddwl bod y gŵr gytre. Ei, mae rhaid fi fynd, ferched. Chymod? Mae'r tîn dywed yn ei nawr sneb go. Allai weithio chi nawr hynto chi a fi. Mae e fel syniad mis mel to. O, chymod beth maen nhw'n gweud, ferched? Hawdd cynnau tân ar hen aelwyd. Mae rhaid fi fynd. Twdlo! Dymunwn Nadolig llawen, dymunwn Nadolig llawen, dymunwn Nadolig llawen, a blwyddyn newydd dda. Dymunwn i chi am bawb yn y tŷ, dymunwn Nadolig llawen, a blwyddyn newydd dda. Wel, dyna ni. Dyna'r rhanbarth ola'r eitem ola. Ni wedi dod i derbyn y noswaith. Cyn bod fi'n gweud diolchiadau, licen ni nawr troso draw i Tegwyn i estyn y diolchiadau. Diolch o galon i chi gyd. Mae wedi bod yn fraint cael bod yma heno yn mwynhau pob un o'r eitemau bendigedig. Diolch i'r ambarthau Caerfyrddin, Ceredigion, y De Ddwyrain, Gorllewin Morgannwg a Penfro. Mae wedi bod yn noson hyfryd, llawer o chwerthin, llawer o hwyl, a'r newyddion da yw mae Jill ar ei ffordd adre, ond yn anffodus dwi'n dal ddim wedi cyrraedd, oedd hi yn gobeithio byddai wedi cyrraedd gytre mwyn cael gweud gair o ddiolch i bob un ohonoch chi. Diolch arbennig hefyd i Gaenor a Mrs OTT. I ni'n freintiedig iawn o gael aelodau mor dalentog ar draws Cymru gyfan, a mae wedi bod mor braf gweld pawb yn dod at ei gilydd heno. Dymuno i Nadolig llawen a blwyddyn newydd hyfryd i bob un ohonoch chi yn 2023. Diolch o galon i ti Bethan, a diolch yn arbennig i chi Hazel am wneud yr holl waith gyda'r ochr technoleg heno. Diolch yn fawr iawn ti Tegwen. Wel, gai i gymryd y cyfle yma i ddiolch i galon i chi gyd, pob rhanbarth, pob eitem sydd wedi cyfrannu i wneud noson arbennig gyda'i temau gwych, ac wrth gwrs i Mrs OT ac i Gillian Elisa. Nawr, cyn i fi drosglwyddo nôl i Hazel to, am un surprise bach arall, gai i cymryd y cyfle yma i ddiolch i Hazel am ei gwaith caled i ddod ar noson yma at ei gilydd. Fi'n gwybod mae wedi bod yn recordio, mae wedi bod yn golygu gwahanol rhanbarthau, mae wedi gweithio'n galed, a mae hi'n gweithio'n galed yn ystod y noswaith tra bod ni'n mwynhau. Oedd hi'n gweithio i bod hi stwmog i'n troi a bod hi'n mynd i bwrw'r sherry cyn dechrau'r noswaith. Wel, wedes i bod fi'n cadw edrych ar y cloc a wnes i bwrw'r Baileys, a mae'r glas bron yn wag. Ond dwi wedi mwynhau bob rhanbarth, pob eitem. Dwi'n wirioneddol yn ddiolchgar i chi am greu noson o wir ysbryd wyl y Nadolig. Hwyl fawr wrtha i, Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda iawn i chi gyd. Nôl i ti Hazel. Diolch yn fawr iawn i ti Bethan, i awenau pob un sydd wedi cyfrannu, ond dwi eisiau rhoi diolch yn benna i Tegwen hefyd, bod hi'n dweud bod fi'n gwneud pethau technolegol ochr hyn, mae hithau hefyd wedi bod yn cadw llygad ar pob dim. Ond o'n i eisiau gorffen heno, dwi'n cael llawer o hwyl yn recordio Mrs OTT, fel chi'n gallu dychmygu, ni'n chwerthu'n tipyn, a mae yna ambell i glip bach, i ni'n dyfaru na ni ddim yn gallu cynnwys yn y ffilm fawr, felly ni wedi rhoi casgliad o clipiau air at ei gilydd, jyst i gloi y noswaith i chi,
a dwi'n wir gobeithio bod chi'n mynd i fwynhau nhw, cymaint a dwi wedi mwynhau adolygu nhw a rhoi nhw'n barod i chi. Felly dyma ni i orffen y noson. Chi'n gwybod fi fynd, Mrs Olwen Tegwen Thomas. Allwch chi galw fi'n Olwen? O, ni'n galw fi Tegwen. Wel, chi allwch chi alw fi Tegwen, mae'n rhai pobl yn galw fi'n Tegwen. Ond mae Tegwen yn bendaeth y merched y wawr hefyd, ni fi. Felly, hwnna, falle. Ond ni fe, Olwen ma'n o'n galw. Ond ni fe, ie. Helo. Na, dyna fi, clywed. Lerci. Helo, sy'n chi? Helo, pwy sy'n fan hyn? Castle Green, go. Ffraiad y Castle Green, Mefus. No. Wel, efo tydych chi da bwyd mewn dywel. Beth sy'n dach chi dan y ffroc? Myndwch y Christmas. O, dim ond gofyn nes i. Ie, wes i eisiau chi gwybod. Mae gyda chi bwyd chi beth sy'n gyda fi. Mae gyda fi thermels. A thermels. A beth o'n eisiau gwybod? A thermels. Mae 3 leir o thermels ydy. Yn cof mewn glamrys. Os ydyn glamrys, sy'n y bwyd. Gyleir, I'm so sorry, Robert, I'm sorry. I don't come out very often. And I come out everybody knows I don't let you out very often. But under the circumstance. Ond chi'n pan oes o'n i fod ffilmo? Wel, ti'n bod, what can I say? Wel, chi'n o'n neud bod i ffilmo, os yn rhaid i'n dangos hwnna. Na fe, wel, neis i weld chi. Nadolig llawen i chi. A'r un peth i chi the, a blwyddyn newydd dda. Gach yn fawr am y sgwrs. O, croeso. O, gwynwch i gwyn. Ar un gorau mynd i gael Lenny. A fi fyd. Pwy fe? O, fi ddim yn un menyw ar hwnna. Reit o. Gwyn! O, tiw. Reit, ia. O, chi fan hyn nawr? Wel, ei tiw, ni'n meddwl bod ni'n diw mewn mynd yn dywel bach. Reit, todys a denydd. O, mae'n fysi coel. Reit. O, sori, iawn, diolch yn fawr. Yn edrych cadw chi, gynnwch eisiau prynu fi e. Dwsyn. Dwsyn o fi e? Dim problem. Mae'n gweithio fi e, fyny. Extra large i chi yn mŵr. O, reit, rhaid yn yna. Na 280 de fydd. Cadwch y change. O, diolch yn fawr iawn i chi. Nadolig llawen i chi blwyddyn i'r let. O, siaw, i stuff fan hyn nawr. What's your shop fi? Na, reistir e. What's your shop fi? O, reit. Gyn i ffili cael off. Mae'n ddim yn stuff. Mae'n reit. Mae'n dod i fi. Mae'n toli mewn ffordd yna. Ond yma, glasses. O, sori, fi'n gwybod beth sy'n digwydd hyn. Chi'n edrych yn sori? O, sori. What's your shop fi nawr ti? O, diw, beth ydyn ni'n neud? Chwn ni dorri o ffroc? Na, pwch yn dorri ffroc, neu mae popeth yn dod yn bisius ma. O, te. O, reit. Diolch yn bwrdd yna, te. Diolch yn fawr i chi. O, sori chi? Ie, wel, mae gwlydd da chi fan hyn. A dwi'n te? Wel, nawr te. Fi'n gwybod beth dim ond fi, mae'n popeth, yw dwi'n gwybod. O, a mae'r cacs na fyna, da chi'n special? Ie, nawr te. Weda chi beth. O, mae'n chi cream horns. Sa'i di gweld cream horns. Da'n chi'n ffordd i ffordd? Na? O, nawr te. Ond mi chi di gael 2 o'r un ar eich ys. O, fi di dwlu ar y cream horn. Cael ei gweld cream horn os mynd yn bref. O, lyflu. 2 cream horn. Bag na chi wawr. Special. Solid. A'r newyddion da yw cyn bod neb yn diflannu, mae Jill wedi llwyddo i ddod mewn yn yr eiliad ola yma. Felly, i ni'n mynd i fynd syth draw ato Jill os fedrai. Helo. O, Jill, helo. Dwi just wedi dod mewn a eistedd lawr. Felly, na, dwi'n ymddiheurio am fawr iawn bymched bod fi wedi ffeili bod â chi. Oh, what a day, fel maen nhw'n gweud. Dwi wedi bod yn, na ni, mae'n well bod saff na bod yn misal dros Nadolig. Felly, dwi wedi gyda ysbyty, dwi wedi gyda antibiotics da fi. Does dim chest infection da fi, so nhw'n meddwl ni. Ond mae rhaid fi fod yn ofalus. Felly, cyd i gan noswaith da dwi'n cymryd. Felly, dwi'n edrych mlaen i gael watcho fe. Dwi'n cymryd bod ti wedi fe cofodo fe, Tegwen. Do, nes i addo bod fi'n recordo fe i ti. Na ti. Wel, gobeithio bod chi wedi cael noswaith da. Yna gyd sydd â fi weid yw. Diolch i chi gyd am ymuno a Nadolig llawen iawn i chi gyd. Gobeithio gewch chi gyd wyliau bach hwylus, heddychlon, beth bynnag. Ond
dwi'n barod i gael sangwed tradisiwn o de. Nadolig llawn i ti, Jill. Diolch yn fawr i chi. Falch gweld ti, Jill. Falch i glywed bod ti'n wedi cael newyddion weddol. O, pa i sôn, o'n i ffili credu'r beth. Nes i mewn i gasglu'n tablets a o'n i'n iawn. A wedyn nhw, oh, you've got a temperature, go down to A&E. A na lle fies i. A wedi ddim gres da fi'n diwedd, dwi'n meddwl, wedi bod mor fisi, a wedi lot o fes yn y car. A wedi just bach yn dwym. A na ni. Dwi'n nesaf byddai'n mynd i Tesco a sefyll y bwys y ffridges am spel a wedyn. O, mae'n neis i weld y wyneb di ar ddiwedd y noswedd. Ie, mae siope, mae golwg na, news e. Gobeithio gei di gyfle i weld y noswedd. Mae pob rhanbarth wedi cyfrannu yn arbennig a ni wedi cael noswedd a hanner. Mae wedi bod yn gred pawb a mor falch i weld ti wedi cael wedi dod benna ymuno cyn y diwedd. Diolch i Tegwen a diolch i bob llywydd, bob rhanbarth. Diolch a Wenna am yr cyfarfodydd Zoom i ni wedi cael a Hazel. Mae wedi bod yn noswedd ffantastig. Edrych ymlaen i'r Nadolig a pob bendith i bawb.